Mu video imeneyi mumva nkhani yodabwitsa ya mizimu yoyipa imene mkulu wina anakumana nayo maso ndi maso mu mzinda wa Blantyre. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Ine zinanga ndine Dennis Banda ndimachokera ku Mbayani. Chiyambi chake nkhani yoyenda mutani. Okay, ineyo ndimagwira ntchito ku Beggars Bride Kulimbi. Timaweruka 5 o'clock. Nanyamuka ndizanga kumapita kumene timakhala Mbayani. Titafika pa conjunction pa Mbayani, nasiyana ndizanga ali sanatenga njira ya kwawo. Ineyo ndili mkati mwa mayendedwe, nafika malo ena amene timati pa Zandeya. Pamene popo pali church cha Seventh Day. Ndeno ndikoloka ka bridge kena kache. Ndinazizimwa kuti ndaonikidwa nditochi kumasoko. Nde munthuyo anali munthu wamkazi, komano nkhope sinkaoneka bwinobwino. Nde anandifusafusa kuti mubwere kumene mukutani mukuchokera. Munthu ukuwuza kuti mubwere kumene mukuchokera. Koma munthuyo simunamuone kuti wavala zotani kapena maoneka motani. Munthuyo amaoneka kuti wavala dress kumaya tung'amba mbali zonsezi kati mwatava muleggings. Nde wakuwuza kuti mubwerere chinachitika ndi chani. Atandiuza kuti ndibwere kumene ndikuchokera ndinazafusafusa kuti chifukwa chani. Pofusa kuti chifukwa chani napeza kuti tapeza kuti nyumba mwa iyeyo komano mayendedwe sinaziwe kuti tayenda bwanji. Chabwino munango sindikira kuti muli kunyumba kwa munthu. Kunyumba kwake kumaoneka motani. Nyumba mwake munali zinthu zoti zochitisa chidwi. Tikawaona makhuma munali makatani amene anali ojambula zigaza komanso ndikulemba dzina kuti Diana, komanso iyeyo dress imene anavalayo inali yolemba Diana koma ili ndi zigaza zokhazo. Tikaona mipando yake ndi zipangizo zimene zinali nyumbamo zinali zinthu za mtengowapatali za golide komanso zolemba zina Diana yomweyo. Ndiye mmene mumaonekaso anthu ena kapena munali mwa awiri basi. Nyumbamo ndinali mwa anthu awiri. Ndiye chimachitika ndi chani kapena kuti anakuwuzani zotani mwina pa zolinga zake zimene iyeyo anakubisira mnyumba kwake. Chiyamba ndinafusafusa kuti chifukwa chani kunokutafika. Ndanandiuza zoti kunokutafika ndi cholinga chimene ndikutani ndikufuna ineyi. Ndipo fusa chifukwa chimene ankafunacho amakamba zoti ine amandani amakhala kumandiona mu highway amandifuna mwana maso ampato kuti ine ndiyankhana naye. Ndanagwisa ntchito njira imeneyo. Ndanandiuza zoti iwe kuti noziwe ino kuti kunokono wayenda bwanji kapena wafikako bwanji uchite zimene ndikutani ine ndikufuna. Ndi amati zimene amafuna ndi chani. Amafuna ati ndinkwatire. Kukwatira kwache amatanthauza kuti ndigonane naye. Then ndikagonana naye ndimange naye ukwati. Nde ine ndinakana. Simunachite ine sinachite. Ndetili mkati mulimbana mumuja ifuka nkafuna kuti apange zokhanga tikundigiliria. Ndeno inebe ndinakanisisa ndithu. Ndendili mkati mukanisisa muja nazamona ngati ino apsha mtima ndikuzakhala pampando mwendo wonzache atausiya pamwamba ponzache ineyo ndili padera yoncho. Akuonera plasma pamwamba yoncho. Pamwamba plasma naneso ndikakweza kumaso zimene zimaoneka zinali zinthu zoti ineso mkwani zachilendo zinali zinthu zopasa chidwi. Pa plasma po ngati filimu. Ngati filimu. Pamoneka zotani pa plasma. Pa plasma po ndimaona anthu mene ndimaziwira anthu akugwira ntchito zosiyanasiyana ngati kampani. Pamonika zigaza zo anthu amazigaza ndimapanga ma necklace maojeni timati mphetezi mabwera ndolozi zimene azimayi amakonda kuvala zokongolesa ndithu. Zimachitika umene popo. Nthawi imeneyo nonse munakukhala osayankhulitsana. Nthawi imeneyo nde alesa nokhala ndikuyondezache malinga ndi kuti iye zimene ankafuna ine sinapange. Maonekedwe a iyeyi amaoneka motani mukamuyang'anisisa komanso tingani kuti amayankhula chichewa. Iye pa nthawi imeneyo kuyankhula ndi timayankhulana chichewa. Komano maonekedwe ache sankaoneka mmene timamuzira mzungu kapena munthu wokuda kankadi kapena mchina. Iye ankaoneka mwantundu wa ngati telekezi ngati bebe choncho khungu lache linkakira choncho. Ndithu tuvache limoneka lochitisa chidwi ndithu. Tingani kuti mmamva bwanji mu nthawi imeneyi kuti mwafika kumalo kumeneko koma kukakamizani kuti mugonane naye munthuyu. Mthupi mwanu mmamva bwanji. Ine mthupi mwanga ndi mangozizidwa kumangonjenjemera ndi matuka thukuta komanso kwina ndikukhesa misozi chifukwa pamene popo anali atatseka zitseko zonse nyumba mwakemo. Komano nyumba yake inali ya upstairs imene ine chibadweni sinambe ndawa nyumba ngati imeneyo.
mukayang'anisisa nyumbayo ngakhale kuti kunja simmadziwa kuti imaoneka bwanji muonabe kuti kuma mene kukuonekera kungakhale tingane kuti kwa munthu olemera kapena tine kuti kumalapo ineyo tinganene kuti kwa munthu olemera kapena kumalapo komano ndi mmene mukanthu munalili ine ndimangoziwa kuti ndili kwa munthu wapasi pa nyanja mmene chinakupangisa ndi chani kuti muziwe kuti ndi pasi pa nyanja okay ineyo nyumbamo ndi mmene katundu analili nyumbamo ndi zimene anajambulazo chifukwa inaiso phuphu yake zinali atajambula matatu kabidi yake inali jambula zigaza ndikulemba dzina kuti Diana olo matambula makavu zolemba Diana ndikulemba face yake ndi zimene zimandipangiza kuti munthu uyu ndiwakosi kwa nyanja ndi mmene zachitikira muja chachitikire kuti munthu ndiwapasi pa nthaka tili nyumba muja napeza kuti ndinazolandira foni tolandira foni kuona namona kuti ndichimwena angafani makhana amwandika amene ndigudusa ndeno poyanga foni ija sitikamvana mawu iye samandimva mawu ineso simamumva mawu nekazi janazanizo zoti pepa kunoko foni simatani simayankhulidwa foni kunoko neti zimakhala mwana foni zingati kuyankhulana ndi munthu kunoko ndeno posakhalisa nazaonaso foni ikuitana kuona naona kuti chibwezi changa then polingalira ndata kapena mwina chimwena angaganiza kuti mwina ndi kwa chibwezi changacho komano polumikizana mwina aganiza kuti kunoko kulibe koma ndimwimbire ndizo kumene kuliye nde napeza kuti pomwenga sitinamvaniso mwakana kuti mugonane naye iyeyo wakhalapo inunso mwakhalapo nkhani yayenda bwanji zitatoye chocho anaona kuti nenda ndaswa chochita ifuna ndimangolira ndi anandizo kuti iweyo kuti no ndikakusiye kwanu kwenika upange zimene ndikutani ndikufuneni kupandapopo ndikudula mawu pakamwa suzayankhulaso kapenapo ayi uwona kuti utani uzipumusa weka komano nyumba muno sudani sutiukamo nde ndili mkati molira anaonabe kuti anyenda tani ndaswa chochita nde namona kuti anazatsegula kukhomo atatsegula kukhomo anakakamba zoti ndaukomera mtima chabwino timo uzinitani uzinisata uko nde tinatsetsereka masteve timafika pabwalo napeza kuti anazandiza kuti abwera ndikutani ndikugwira chanza titagwirana chanza nakapeza kuti timangokhanga tikuyenda kwacho kongodumphadumpha posazindikira kuti kuyenda bwanji kapena kuulukako munthu umatha kuona kuti apapo tikuuluka kapena apapo tikuyenda pano mangodapo kuti tili malo ena wache timadusa mushe unditu ndena zakatukirano ku nyumba ya anthu ena imene ili nyumba ya zinzake mwene kwako tinakapeza mzache akutani akusangalala maonekedwe anthu amene munapeza kumeneko anthu ake amaoneka bwanji kunali azibambo azimayi anyamata kapenanso asikana nyumbamo munali akazi okhaokha analimo akazi 5 wa 6 anali iyeyo mamuna analipo ndeke iwo asikana amene munapeza kumeneko amaoneka bwanji iwo asikana onse amaoneka mochitisa chidwi komano sankaposera oyo Dianayo chifukwa Dianayo amazikamba zoti iye ndi kwini zena zinzacheyonso amamgwadira iyeyo kunazika zotani mutafikako okay ine kumene kucho nitafikako nazapeza anthu kusangala kwawo amati nzawo kwa mmodzi mwa gulu limeneyo anandipati nde kunali zakumwa zimene amatani amamweyo then ine anazandipasa chakumwa kapo mano chakumwacho chinkaoneka chofira nditu ndene inakana sinamwe ndiyeno ndezitatoyo chocho napeza kuti iye sikanoja Dianoja anazauza nzajaja ngati mowanyadisa kuti andapeza mamuna oti ndikwatirane naye ndi anzajaja ananyadira adanyadira chonchichi anauza kuti akomano ngakhale zili choncho akukana unitani kundikwatira ndi anzajaja anambaso mutani kumuseka nsikanoja ndi nsikanoja anaona ngati kuti watani washishika ngapena anapsa mtima ndikusegwa isheko ndikundiza kuti iwe tiyeni zitani tetizipita ndi mwanyamuka penepo maulendo wanu analunolola kuti okay ntanyamuka penepopo ananiza kuti iweyo chifukwa choti wakana ndikakusiya boma lina lilonse ukalondola then nataya ine sindingatani sindikalondola then afusa kuti umanu kwenikweni kunoko tili kutino ndanata iwe chifukwa choti wakana zimene ine ndimafuna sindingakuwuze kuti uli kwakuti komano suli kumalawi kuno ndi wakuwuzani kuti akakusiyani boma lina lilonse la kwanu kwina kumukayenda nokha pamenepo munayenda motani ndatire chocho ananiza kuti tabuno tinde uperekeze ndene kwa iye ndinangopempha kuti ineyo chonde mukanisiye kumene mwatani boma limene mwanitengera pamalo pamene yonse mwatani mwanitengera kuti kwathu ndikalondole kupanda kutero ineyo kwathu sindikatani sindikalondola ndatandigwira mkonoja mandidwe achedu anali okhaokha umangodumphawo
then ino anazandiuza kuti apano patatani tafika ku Malawi tsopano pamene ndingakusiye kukhoza kutani ukhoza kulondola tsopano. Yeah. inu atakusiyani pamenepo munaonadi kuti malo munazindikira titatukira pamene amakamba zoti tafika Malawiko ine sindikazindikira china chilichonse. Anazandiuza kuti uyang'ane kumene tikuchokera ifeyo komano iye sanatembenuke natembenuka ndinendeke tatembenuka anazandiuza kuti tembenukaso uyang'ane kumene ndatani ndayang'ana ineyo ine poyang'ana kusogolo kuja napeza kuti pamalo paja ndilipo ndeke pozizimuka napeza kuti pamalo paja napeza kuti ndili kusiyayo kusogoloko. Eya ndi mwazizimuka pamenepo kuti ndili kusiyayi koma munthu amene munali naye pa nthawiyo palibepo munazizwa bwanji komanso munachokapo bwanji pene? Okay, ineyo apapo ndinangokhala uzizimuka komanso udabwisika ndi mmene zinachitikiramo then ndinangolimba mtima kuti kupeza munthu be umakhala masiku awiri obadwa ndi omwalira ine ngatibe langa lili lomwalira ali kuzakhala lero ine namba kuyenda mantha asanami titoka pamenepo tinadusa Blantyre Free Market ndeno napeza kuti pofika pa National Library chibwezi changa chimene chinazandimbira foni nazizachitumizira message chiuza kuti panopo ndipene pa National Library kati mwa mayendedwe muja napeza kuti ndinadusa mbani musikamu napeza anthu atapita onse apopo kuti kunja kunali kuti ada ndi mayenda wapasi mpaka nakafika kwathu kumbayani. Munayenda bwanji mbanimu musikamu ndi mangokumana ndi munthu mmodzi ena awo antchito za usikuzi amaoneka ngatibe mwina ndikuwasokoneza choncho mano ine sindikaziwa kuti ndikuwasokoneza ifa amango ndilozerana eti ndi mmene amaoneka anthu ndi mmene sanapalira ifa anthu sikuti amaoneka ngati abwinobwino amaoneka kuti ndazifukwabe mbava zijani ndebe ndayendabe mpaka nodusa pamalo pamene ananditengera munthu uja mpaka ndakafika kwathu uja kumahaisi. Ndi mutafika nokwanu munafikira nyumba mwanu kapena munafikiraso kapena kwa mbale wanu? Ayi nafikira nyumba mwanga fati makhala makomo yang'anizana chochi and tafika usegula nyumba nango watumiza message imwe nangaje kena koso ndazatumiza landlord message kuti apepane ndabwa mochedwa tafika pazi andiyanda mwana ndiza kuti zakuti takona usiku kuti kubezanga ija nazandimbira phone kuyanga phone ija mawu mayazi fankazi anazandiza kuti iwe zimene wapangazi iweyo mawu ndokudula usankha mawu anthenga timene nakutengera komano kazapitiriza waziwisha anthu akumuzi kanga waziwisha anthu akumuzi ine ndipitiza kutani kukudula mawu pakama tingale kuti nthawi imeneyi mosemu anakusiyirani pa njira paja ndi kufika kwanu munali musakuyankhula? Eya nanisakuyankhula mafikana mpaka kucha kwa malaji ndikucha kwa malajiyo ine naganiza kuti ndipite kuntchito mano kuntchito kunikasazike kwa ine tuganga nalofoka nalozizidwa kuti waulesi basi nangogwa nkhungu then akalemba kanoti kuti panoko kufika chibwezi changa chija ndemuzachipase makiyo komano ine vuto sindikuyankhula pa zimene zachitika zulozi then tampasa nchimwene angaja kanoti kaja anazandifunsani kuti abrazi ineyo zulo lijosiku ndaona message chinachitika ndi chani nena zangomenya papiwa nomuza kuti anthawi ndine nanyama kumatani kumapita kuntchito nditafika pa guys timatiba pa trading line popo napeza kuti nchimwene angaja anazandimbira phone wale ine phone ije sinatani sinayange malika inali vuto la mawu nje munatanira suku basi nde ine napitirira ulendo wanga ndifo kuti ine ndina ndi transport wechekera nandi 150 nalinga yazoti ndikatani ndikakwere pakwinzi nde ndakwera pakwinzi paja minibus takwera pakwinzi paja minibus pandomene nakhala napeza kuti na muna sumbuja ndinayi chonchi ma ango ndipanga chapa kama chochi mkazi uja mkazi mwe uja basi nandipanga chapa kama chochi kuti nisatani nisayankhule takafika pa Yenix tafika tonse tasaulo pamapita kujani kuntchito kwatuko nde kumene timavalira fezo pala ku dress room kunali nzanga amene nantani nazamutumizira message kuti mene zachitikira mwazi wake amene timapanga Cosmas Kamwendo amakonda kulawira kuntchito nde ndinampeza kuwafuta kuzira gadi kuti mphachi ndani mphachi nduyoyo ndagada ajabe anandimvira chisoni ngamene amandipasa moni nde ine ndimango mumbaibisa chochi kumizana kwacho nalo kuti ine ndilembe phone uthenga awerenge then yes alembe uthenga wache komano munthu uja anatasamira mastep ataima kumandipanga chochi nthawi amangoza pamkono amangoza pamkono kuti ndikuchedwa then tawo muzanzangu wacho kuti mwana wapa ndi mmene ine ndili wauza supervisor aking kuti ns ndani kwanisogwira ntchito ndi mmene ine ndili
ndeyo napeza kuti ndinanyamuka chifukwa transport ino napanga kwenenetera tanyamuka naye munthuyo tafika mu highway napeza kuti moshe mujano ndili ndekha munthu chosatani osaonekana nthawi imene mukubwirira pamene ndikubwera kuti ino ndikubwera ku nyumba mama ono chama to 7 nditafika pa office ya def nazakumana ndi anzanga akundiyande ndanazandifunsa kusuka tsopano bwanji mubwera chifukwa chani nde ndinango ayimikira nkono nandipita namusi wacheso ndaziwa kumana ndi anzangaso pa university wa chechi pamenepo andifunsa so imodzi nango ayimikira nkono mwatani kumapita ulendo wanga mose mmene nayendamo ndinali ndekha tsopano ndinaganiza kuti apapa nditani ndikhote pa ujeni pa MCP pa kulokutawa pa ndidusi ya njanji nde mmene ndimafika munjanji napezeka kuti munthu chaso ndakumanizana naye ndinaye no limodzi mkaziyo mkazi moja ndi munthawi imeneyo nonso pano iyeyo amayankhula munthawi imeneyo amangonisa ma sign languages kuti apapa uwenika upangiza kuti amangondipanga chalapa kamwa chochi koma ndimayenda naye ndimati shosho wetu munjanje mucho nde naenda njanje khayo kumabene ndiyo tani ndiyo khumudwa manje ntangu ashiya kumbuyo ndetafika malo enake ndinazamva kuita nombuyo mwangamo mandili ndikazuyi akuti Dines kulangana ndikuona nzanga ndimapanga weda amene anatatuka chift cha night ndawo ndifunsa kuti banji wasazika ukudwala nde ndinango muva amene ndi munthu chochi amene nazayima nde ujaso kazi chwaza ayima waza ndipanga ndi munthu chochi kuti tiye tizidani tizipita amene ino nzango chamatani amanipeza mandifunsa bwanji ino nde ndinazangolemba message yomuuza kuti inezo zakhamwa kuti mwakuti kufuna kuzamene zinakhalira iye wawerenga message ija basi ndi wazandifunsa anu kuti ayo kupondenu iwo uganiza bwanji si madamu anu amene mwasiyana nawo mwezi wathawu chana nde namuza kuti apo ndi mmene zachitikiramo si madamu anga awo nde ndisalakwire si madamu anga kwa zinthu zachitika mwa chani mwa ivo choncho sizinachitika mwa masalamusa ngati za ofiti ya kwazachitika ngati zapasi pa nthaka nimene zatani zakhaliramo yamadana ngasimmene ananenera chakuti atenga sinago ano apa ngachina chilichonse chimene angathe kupanga icho mukapipisa nokha ndenauza kuti ngakhale izozo zanayankhula umano ndi imene zachitikiramo sizili choncho mwakuti anayankhula pa nthawi imene banja limatha madamu anga anayankhula mawu amenewo ndipo anatenga disinapoyo anatenga sinapo ifwa mmene amakanganirana katundu ni nthawi imene nani kutani nothamanga kuntchito kunazasa azinkhoso akwathu po akwawo anatanyamuka mwazulu wake nasa azinkhoso akwathu ndachemwali anga nde anazaseja nonchi pamwene ndipeza nosinapo ndikuitenga ndikusiyana uthenga umene kuti ndipanga chotheka china chonse chimene ine ndingathe kupanga andize kuti ine ndwako mwanja amene akuyatani apepeseka nde amangofananisa ndi imene zatani zachitikira kunangasi amati ukasiya muomo umakutani umakusata ndi anthu amapanga suspect ndani madamu anga nde inebe ndi mmene zinthu zinachitikira ndi mango wauza kuti mango musandani usazengere kwambiri mano ndi mmene zinthu zakhalira tichingwangana yani tichingwangana kumwamba ndezanga ja tinabe tumaenda natiyankhulana kumao ndankutokuza kuti kuno pano tilipo kuti anthu atatu ngatisakuziwa sikuti tilipo awiriya ndakuti anthu atatu wina ndani waumizana pa foni wenu ndendanda yani munthu amene wana ndani anatenga zuwa kwa usikuyo tinaye kompano ali pakati pa ife tili mbali mwa iye nde anata ndikayeso kugunda chochi bwanyi mwakugunda iweyo ndendata iwetu ukamapanga mkono chochi sokuti ndikunda ineyo umangunda iyeyo komano iye yangu ndipangabe chani chayapaka ndeno tili ngati mmakambirana chocho yebe chinjo zake be chimangu ndipangabe chalapaka mwachoncho tinaenda ulendo mpaka nokafika pa trading pa guys pamene yamatani amakota nde munthu uja anasema panjanji ifetaza pambuka ndi njanji itayima mnyala chochi kwa mpepete mwa njanji anamanga amampanda pepete akhapa mnyala pachi ndimakambirana wene pachapo pameneyo chanamiza kuti awapa pamene zinthu zili zifunika kupandani pabusa kautani akakupempherereni nde munthu uja ali panjanji pacha ndikanganiza naye amandipanga nthawi kumachula pankono kuti nthawi ndipangisa changu nde munasiyana nobwanji pene kwanzana akakuwuzani kuti mukuyenera kuti mupemphereredwe ndezanga uja posiyana pache nasiyana kuti ndikufuna mafuna abwino mano kuoneka tani wapita kumapemphero apapa ndinditu ndikufuna ndikata ndikagone zandikhuza kwambiri ndatoke chabwino tionana ndenzanga uja ndasiyana naye amene natenga ndadona chamwatani mwapita mpaka nakunyumba kwanga anakafika nakafika nawo limodzi ndino tikuyandikirano kupeza nyumba ngayi pali shopu ya landudanga amuna analali mu shopu
ndana zandi basamona abambo mwezi kwa bwanji nde nangu ayimikira mkono chochi nde mkazi wanchi mwana nga anatandiona anali wanjiga matunga manji ananga thamanga wasogwa nyumba mwache watenga makingi mtani ndikundipasa mene ndimakwera mu stage ndemwikuja ndangana yuji anango ndibepisa chuchi wasowana ya ndenda wa nyumba muja niweze kuti alando danganya nakatani anazaoneka ataoneka nanazalowa atalowa basi manikusa banji ndi mmene zimachitikira timango nkangu ndipwetika basi mangu gwesa misongo ndenoona kuti akomizana wachokhala kovuta nango tenga kope ndicholembera ndo malemba ine mmene zakhalira yonso nomwandifunsanso mmene zinatani zinachitikira nonse malumikizana pakope pali pakope pali nde kenakonso munthu uja anazandionekerano wazakhala pampando nyumba mwangamo ndimandichenjezabe kuti achala pakamwa ndisatani satuluse mawu ndisankhe china chilichonse ndi zinatabwa ndetu nkatibe muyankhwana njoki anakuti sana zabweraso anebanga atilala amene bambo a bright ndimwandifunsanso kuti ano ndi mmene zakhaliramo inu munthu omuonapo akuoneka motani nde ndinafotokoza ndi mmene amatani amaonekeramo ndakuti mwana ni mmene zachitikiramo simaya mmene mwasiyana nawo kumenewa nde nawakuti sindiwo ndi mmene zachitikiramo sindiwo fazi kuti mawu amene anazayankhula kumwana ndi mmene zakhaliramo sindiwo fazinthuzo ndi zinthu zoti inekwa ine zondipasamantha sizazisambaso kuti zaimba zisamba ya komani ndizapase panthaka alandodanga janata makumuza kuziwa pakulumizana pakope paja nde nawo kuti mwana ngakhaletu akumuza aziwe zoti ine siku anga lomaliza kuti ndiyame kuyankhula mawu nthawi ngati mmene mtani ananditengera ija anandipasa ngati 2 days sipona akumuza akaziwa nde amati andionyeza chani anonyeza matsiku onditseka pakamwa nde zili chocho napeza kuti chimwene wanga uja anazamwindira foni twamapanga business kuchilimbapo iyeyo wasaza kuti walumizana kale nyanthu kumuziku wanjirako kale foni pamina matani chimwene wanga uja matulokera ndi kumalumizana naiso mafotokoza ndi mmene ndinafika usiku ndakuti ine tuthenga unandipeza umano nikazo zoti zafika na saizi imene chifukwa mamani maimbira foni ndesikanzi mafoni nditaona kanoti kamene anatani anandilemberako ndapapa kumuzindakani ndaimbira kubwera ndeni nazatengano simukadi yanga ndazasiya mufoni mwache kuti mwina ndizikhandi kufunika aziyanga khoina yonse nde anapeza kuti anazayimba nabo zanga ija foni atayimba foni anazanga chimwena ngawaje mwina mafotokoza kuti amando apezano onoko zinthu mwakuti sakutusa mawu ndakuti zafikani pamene kufa kuti ananeso nandakwa zuwa nandipeza meseji chammato naini kuti panopa ndapene pana national library nde ndinaloda kuti ngati mene ndeine kuimba foni uyankhidwa mankhidwa omwe tikamvana nawo ndakuti ndiyakuti basi nditani ndibwera mwachangu nchituku ndisanzika ndibwerako mwachangu nde anazabwera anochama pasti 2 bwechanga chichi kena kuno ndazaona soma yanga akutani akutubya ndi mwana wache mwalo yanga anabwerako mozingatankhawiri ndi mmene zinali zosowa tanthauzo komwaso akumuzoso anathidwa nzewe kuti apanga bwanji ndi mmene zinthu zilili nde kechibwezanga zinyowa chimapeka chiyambikisa kuti amene ndibwera nda bishop mwandiyambaka ndabwera pandika uzatani uzaona mmene alili ndi anazatugirano mwaika tabwera ano ndiona mmene kulumikizana pauchini pakulemba paja tinazayankhwana akuona nani ndisazuka kuti akutanga akuita kukatenga bishop nde tinazaonera kuchedwa titaonera kuchedwa nazamukuma chimwana wanga uja ndi mwana wache mwale anachokera umuzaji ndata tapita niwo ali ndi zokambirana pachani pachechi pawo pa tapita mchechi pawo kumukatani mukaweza atapita mwene kuja kunaonana kutani abwera ndakaza bishop ngati kuti abishop sanabwere anangowatumiza akazi ya bishop anakamba zoti apapa ndi mmene zilili ine kumene kundipitako chani ndipitako Sunday after kuwere kwa charity nde chabwino taatenge ndi mayi watani apite kumene koko akapemphere zolimba ndeni pamene ndinaona akazi a bishop akutani akutulukira atafika akazi a bishop chinachitika ndi chani kapena anapanga zotani akazi a bishop atafika ndikuza kuti nyumbamo mazimeba zanakhamukira kuti tipemphere limodzi ndi mmene zinthu zachitikiramo fuka aliyense zinazomukhuza nde akazi a bishop aya atalowa nyumba anati awatizani tipemphere mbali wathuyi pazimene zatani zamuchitikiramo komanso iwe mbali ukhala nacho chani
chikhulupiriro cholimba nde ndinawo nguvomera ndi moto nde anapeza kuti anayamba kupemphera pamene pajapo azandiuza kuti nditani ndigwade ndi ali kati mopemphera muja amandikhala ngati mumandigwiragwira pachifuwapa nditogwanya kwesi kwa mchomboku choncho ndigwiragwira kenakono basi kuti anazayitanisa madzi tayitanisa madzi kabunja anapempherera adalisa atadalisa madzaji anazandiwaza nawo ine pamene madzaji nazamba kuotcha komanso kumtima namba kuntani kundithamanga kufuna kusanza kenako nazagwa pansi tagwa pasi ndi Mariya kumana ukwirako mambi osininkatusa mawiya chifukwa mawayi anatani atathawa kati molera muchi nazazukasa nakhanga kuti pemphero lijatani ayimika kale atayimika anazandikhazikaso pampando nde anazatunga madzi ena atunga madzi ena nanalapemphera atapemphera anazandiuza kuti ndani ndimwe nditamwana madzi aja napeza kuti timangani mathamanga kwambiri kumva ngati kuotcha ndithu eya kumene kuthamanga nseru ndithu kupweteka ndithu kufuna kutani kufuna kusanza nde anayambanso kutani kupemphera chifukwa chakuti ine thupanga ndi mmene ndinkazingalira zinthuzo ndi mmene zimachitikira napeza kuti namba kulira fana kulira umene namba ndikutusa chani kutusa voice macho amayanga pakana mayangaso anapa kutani kugwesa msozi nde anapemphera zolimba pamene pajapo ndi anthu usanali mmene wacho kuthanuka nakupemphera nde nagwa pasi ndikambogubuduka ayopo nde ndinaza kuti inonso pano kutani ndikumasulidwa kinakona nanena kuti apapo zinthu zatani zinthu zatheka so pano akhoza kukhala tiyani akhoza kukhala pasi ndi anandizusa azandikhazika pasi nde nyumbamo anena zoti alisi akhale chete nde munali bata ndithu ndi anati ndifuna ndiyankhula nawo zinawo ndi ndani ndakuti ndinye sibanda ndakuti Mr. Banda muli bwanji nde ndakuona wina kaino tili bwino basi ndaona nanthu akutani akuombera manja nde asazika mwadani mapita lero mazi amene anasiya mkapo anakamba kuti ine ndizithira madzi osamba ndikamakafuna kumakasamba ndizithira pang'ono choncho mpaka nazafikana kutani kuta ndananyakwa mwadani mapita ndi mmene unapezekirano kuti wayambanso kuyankhula ndi pamene ine ndinayamba nokupezeka kuti ndiyamba kutani ndiyamba kuyankhula ndi anazoti mayangawo ndingoti anthu akumuziwo anagona kuti anagona kopo mama ake anazabwera chimwanga makhala pakacheli mahaka amenewo anazabwera santani kusandiona ine anandiona mmene amandionera masikoshi ndipo sanakhulupirire ndi mmene anamvera kuti mchimwene anotuza khamwa kuti mwakuti faine kwathu mamuna ndekhomaza ndineyo ndi akati kwathu kwamadalya munthu amadalya ndani amadalya ineyo ndi zinazowakhuza ndi mmene zinthu zinatani zinakhalira malinga ndi nyengo zimene zikutani zikuyendera ndi akumuziwo anazanyamuka chama pasti ndi imene nala inayi panayi ndikuchokera siku imeneyo sande yake nazapita kuchalichi kukapitiriza kuchosa zijani kuchosa zisusu za ziwangazo nde anazakandipemphera nawola kuti aine kuti inenjirikalakuta kuti nakhana kuti kungondisukuluza ndikuchokera pamene uku mpaka napanopa zoti ine ndimanguyamika Mulungu komanso ndimathokoza chibwezi yangacho pondipezera munthu wa Mulungu ngati ameneyo chifukwa apo anaonesa chikondi polingalira kuti ine sizona kuti munthu amene ndi naye mapulogalamu ndikwatira naye akhale ali mavuto akuti ndi pamene thandizo ndikutani ndikulidziwa